mörkin, flott móttaka hjá Kyle Leo sem að kom boltanum á Steinar Þorsteinsson og Eyþór Aron Völler átti frábæra fyrirgjöf á fjárstöngina þarna sem að Gísli Lagsdal Unnarsson kom aðvífandi og skoraði flott mark á 54. Mínútu Áskuldur Gunnlaugsson kom síðan í færi og þetta enda og Ísak Snær Þorvaldsson kom boltanum á Kristinn Steindórsson sem skoraði fimmta mark sitt á þessu Íslandsmóti Damir Muminović sem hafði ekki skorað síðan 2020 hann kom leikum yfir með þessu skallamarki á 62. mínútu 65. vildi ég nú sagt hafa og síðan á þeirri 71. Að þá skoraði Ísak Snær Þorvaldsson þetta mark á 12. hjá kappanum á leiktíðinu og hann þá einn í kjölfari hérna eftir aukaspyrnuna hérna hérna vildu ég líka fá vítaspyrnu. Þetta bara þetta upp úr aukaspyrnu sem fengu. Og þegar við skoðum þetta nánar þá Atli Sigurjónsson býsna kaldur í varnarleik sínum myndi ég segja. Já þegar við horfum á daðan þá fannst mér þetta vera víti með hvernig hann tæklar með alveg þráðbeina löpp og hún uppi. Þarna Arnór Sveinn utan vallar. Þetta Jakob sem að Nei, þetta ekki. Nei, þetta var Já, þetta var Jó. Gabi. Slóvininn. Þetta bara víti. Á mínum mati. Síðan kemur hérna. Hey,